Kigima mwanchi umurigeria begetaseni gensoko no gosemerera kwanenga kwabere ko gotwara weekend erengi ya kigima na boigo entoereru no gosemerera kwanenga kwabere go kwegokeria emeroberio imegetaseni kiga kurende ne biro binde nande to kwarigania asemesa ya mangana maya elinde to kumanye na raya bere kago korekana kura chingongo chinse kurenda bariki baitu babere bagwikirana chinse micho na boigo kweneke na babere bagotwariganiria aya kubwatia imegetaseni kiga nyora yonsi naboko ya nyora sensemeri mitandao asensemo ya Facebook na boigo YouTube wetera Ensoko TV Eliana Nkerubo Frida nolio kweneke buna chibicha neliogi lya gwikira sole asenchira ya bene nere John Kebati bakubwate nere Toldi toskato nyegerangu irantora segeke kekerebosio elinde kumanya mange asenchira yobwikirano. Manchi umurigereria ngo kwarigani bene linde tosanga sobwamo gochaka bono iga goika omoelio ama yaye bire bigani gotoko ya chaka kurwa sorgo ngorwa busi asengo kumanya buna abarayi bali bagosira eserikali ningo bagendete gutarira chinsemo nabo igo kumwakira ekoko umurayi bense Dr. William Ruto asogo chorwa asentunda ya kabere bakoragwa no mwasiri bwechisemi omoske Julius Ogamba nigo baikirana asekeresia gia nyansa bakwa aseba bodire omubusi gosira Ruto elio kogendera konyora amagendero nonya nabo nigo begerera etaro yogochia asenyomba yobora yenene imemocho Nairobi egati yabara baikirana ngamono muteneneli weli chiko Shadrack Mose umuteneneli wabasubati Jerusha Mumanyi umubunge o West Mugrango Stephen Mugaka asebasaba omubusi kwa omoske William Ruto entunda ya kabere elinda kogendera kwenyorera amagendero Mulikito Stephen Nyariki Embunde na bakago twariganiria oroboti rokubwatia Nase umuyega we kanisa kanisa ya Nyansaba ku Catholic imeye bunge ya West Mugrango imeya Nyamira asumuyega we kiranwano mu waziri w'ekisemega Kenya Julius Ogamba umuteneli w'abasubati Nyamira umuske Jerusha Mumanyi umujumbe wa West Mugrango umuske wakire Stephen Mogaka gati y'abarayi bande bagosira eserikali erabisi Karibuni sana wageni wetu. Bagukwanekere kioni igobere irobuya bwa bekirwe anene serikali asogo segeta kwewe ntunda ya kabere asumo waziri w'ekisemi Julius Ogamba migosiere tene ninga nere byabarayi bagusi gotiga kungainwa gotaenda State House asenge nchama gendroni gara korekekere ba mororo murayi bwense abantu baminto nkubasaba imungainwa imokoraki must not take our people to the wrong direction. We will not accept it, and we will fight to the last man to ensure that our people remain in government. Abande mwarangiria abantu kando kubatenga ziko andeli wa msingi moga endo mkutano wa president
kairende pare chibuno mochimo asawa ga yanga chibu jogo kachikorwa. We need support from the government. Kabu kere kamo omuntu gosoro nero gosaba otaba konyera bantu bane school muna mwasa ga school kuba promise inde 1 2 3 wana kwa promise na tindi serikali kaengo chikorusia because na watu wachache mubuka kwa asensemo yo mujumbo West Mogrango Moske Stephen Mogaka igerero buya bwabekirwe no Moske William Ruto anemo no kwenekie para ya Bondeni Magombo nagatiye chipara abekira seme bango heria nyama iyago chiobwari nabayigomiruka go chigetari nabayigokorwa oko semeria ngamba chikobekerwe stima ense yo Moske William Ruto. Constituency ya West Mogrango tunasaidia President William Ruto kutekeleza maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Na kwa sababu hiyo, Solicitor General, unajua tulishikana mkono tukauliza rais atakubalia tuweke lami katika barabara ya kutoka Bondeni kwenda Magombo. Leo hii nataka tushikane mikono, ile barabara yetu inatoka Nyamaya kwenda Obwali pia tuwekewe lami. Ile barabara inatoka Miruka kwenda Masosa kwenda Getari pia tuwekewe pesa ya kuweka lami. Na mimi nataka kumshukuru rais wetu kwa sababu ametuwekea pesa ya kutosha ya stima. Asensemo yo mutende bwa basubati Nyamira cherusha momanyi nigeranga nere buya abagusi ko base serikali nagotia kweyongoria korwase serikali eyue bwate chinjira cyo kwenekya magendero kusiba ninto egesa kutuba sako isolated toberaje ekera bantu bakuba kebwinto na intu twara wote jeitokere na ende serikali yelima nyote ko gana kurbana baka 2032 na hatule rizo bitobya sibita igati yabarai bande ni gokobo banchirena nere buyomo gusi kobeke segeto iyo komwa William Ruto asentunda ya kabere. Ndio sababu tunahakikishia mheshimiwa rais wetu sisi tutatembea na yeye akitufanyia hiyo maendeleo, na ikifika 2027 atahesabu kura zetu za West Mogrango ndio atupe madaraka ingine katika serikali yake. Wanafunzi arambe Stephen Nyarikembonde Ensoko TV Nyamira. Mbia mwana sana umuliketo Stephen Nyarikembonde asogotwariganiryo roboti rwa senchera eyobwagari. Kwenda gwikase county ya Kisii nigegati y'abasai kurwa Sorgongo rwa Gusii nabo igoko rwa Chinse Chesco inse yekyombe kyabo kya Gusii Young Professionals abo bare chiribu 13 litko lya lero bacengeire myaka 5 gesa ekyombe kyo yachagetigwe bakoragwa no munyakerogobo Douglas Ogari nigo baerera eganga yekyombe kyo yokorentamo abasai nabo igoko kwegendereria ase emirimo yabo nigo abarayibe kyombe keiga baganire umuraibwense Dr. William Ruto amona abaraibande kurwa Sorgongo rwa Gusii okora egikaro n'abasae borogongorwo chinga kyecho boigo nigo abasae basemigwa batige gutumikwa bobe n'abanasiasa bosio bobochorio monene bu mwaka bwechiribubere 2025 nebere mulikito Pethuel Machini na mange Ekyombe kya Gusii Young Professionals ekikabwatanetya abasae wetanya chiriwe komenesa tukurase county ya Kisii mune county ya Nyamira nigoli tukuria rero gyachingire myaka 5 gesage chakiwa. Gusii Young Professional has been in existence for the 5 years. We have come to this meeting to review our achievements, past achievements, and to draw the work plan for the next 5 years. Okwana barike mangana maya magajegi karekyo nigo munyakirogo obo Douglas Ogari anyakabaga kwera ekirenga kya ekyombekiga gyokoreta basayamo egango yitene na sirit koria rero no korenta ekichana oyuro musae amo erito nyako ngusamo rero otorega iga asengencho omusae naganetie kubwatesiwa. We want to work naba tubali bare serikali ekankene neri na torento omugusiamo omusamo erinde tonyare gokonywa
Ogari boigo nigo bona nyakabwa kuruko bori gocha sabarai kurasa rugongo rwa Gusii wene kingangoreta baro muraibu enzo Moscow William Ruto erio gokwandira basai kurasa rugongo rwa Gusii gore mangana abatungetie. The Gusii Young Professional is requesting the above leaders to organize a special session with our president so that the president is the biggest government entity that we have, is the senior most leader of Kenya. So we want to present our issues one-on-one because we have never had a chance to talk to him direct, to present to them our issues so that we can be able to present issues of all sectors, from artists, farmers, teachers, educationists, trainers, and all youths representing us in various constituencies. We have a lot of a special conversation that we want to have with Excellency the President and maybe the Deputy President. Chinga kichicho nigensema yabara yabo banyako bakuboriye serikali onekinga ngo bekera mabaga yemeremo gucha sabasaye abo basomere batabwati emeremo. Ebintu nebinga abasaye tuwende kwa training, especially chiatsan, musicians and many others. Obwalimu amabaga asa abana baminto banyarire gosoma bataranyara gokonywa. Otogo sabuna ebyongozi bibyeto bitotangaine. Binyara gotobwato koboko bito ikange togwakine serikali ya robono. Inde tonyare konye enyare gotokonya na antonyare konye bwate sinintwe aso korenka asa magendero na asobo semia. Ase boigo banyako bakuruko boria gocha se abantu bonsi kubwatise serikali rabisi iriyo nyako bagegwikirania mabaga nemono yemeremo cha sabasaye. Again, take monda batebi as young leaders, you have to support the government of the day. When you support the government of the day, kenenke yora nyore kimaendeleo, maybe tutagete skills, get to support the government. You can't get anything if you can't support the government of the day. Batebambia mono sana nande youths bari bande batarajo ini kiombekeiga to abakaribishire sana tutagete to babange togende mutu amutwensi. Na hekerense ergere chibochori bonene bo mwaka w'ikirubere na 2052 niga basaye banyako bakubori wati batume kubobe kisiasa ere koreta chiburaburu. We want to appeal for political tranquility as we head to the 2027 elections, and we want to urge our young people from both Kisii and Nyamira counties to stay calm and to avoid goonism as we head to the election. Our agenda is empowering the young generation. Gusii Young Profession, empowering the young generation. Gusii Young Generation, empowering the generation. Reporteria Ensoko TV Kuraige County ya Kisii, Ritira na Pethuel Machin. Mbiamana wasano mulikeito Pethuel Machini asorobotira sinchira yobuagare. Oskabosio ababwatani ebe kiama gia DP inseyo mokonyi bumuliki wemerobelio Frederick Mutio ni gobe sokire na kobolia Dr. Fred Matiang'i otaswana na nobocholio boke bwenyansiongo ekerenyo na nyamaiya asogosira gati ya baruanereri bakokwa na ime ya kijauli ase wodi ya Nyansiongo ebunge ya Borabu ekerogio komwa etigiti ya DP omurwaneri bwekirgo kyobo MCA bwa Nyansiongo John Oeli nigo baerera okwegena aso kwenyorera obobui chingaki bagendera kumwakera ekoko omurwaneri obo Mulikito Steven Nyariki Mbunde no robotioro. Ekere umutinyo yomotigarete bosio bwobochorio boke ase chiwodi cha ekerenyo Nyansiongo na Nyamaiya nigo hinse yomoteneli na baigo moroberio wekiama gia DP Osamarieto Moske Frederick Mutio abugoro basioreti bene na kumwae tikiti oyokoria ekergo kya Nyansiongo Asamarieta Choni Oba Oeri Asamarieta ne Frederick Mutio Njaba igonde county chairman ya Democratic Part of Kenya Nyamira County na inde as a national igonde deputy national organizing secretary operations in the National Executive Council. Leroiga yotuachira as a okwa fail our candidate as Nyansiongo ward. Tuekalansa mune plan executive committee
tukaendorse na tukanjira na twins candidate yetu akoba John Obai Oeri. Pamalieta nkoro ku John Obai Oeri ninde no mogoko gwetire chairman yane mocio na nyare koba kinkonyora opportunity yokonyara koba aspirant ya Nyansiongo ward. Asi Nyansiongo ward ninde no mogoko buna na irwe keroge keiga nche kokeboli ororo nchentene nchase mole mbasabe monkonye mombwatisyo koboko tunyare gotole Nyansiongo ward bagukwanekere ikyo nigo baerero bya bekirwe anamono ko Mosira John Oba Oheri asobo chorio boke bwe ward ya Nyansiongo na kweranga ti yabarai bari babwata maroro egento ekiamekiga kibwate kimanyeriye taya kiamwanjire gocha kubori obochorio boke borakorekana umutinyo 11 na basabire mwise kombwata magoro na maboko mombwatesi Nyansiongo ward ego chakobe ward engia sana obora bu bonge tokoreta gwetereta ega togochaka gotonga Nyansiongo ward na watu waro jeno mwana umuya na bakwe era mwegenwa ande abajikolete bintu kurwa account aleta Nyansiongo agu kandi twaletire mwana makemo kurukweli mwana uri skuru mwana uri bright ora kwana sabantu uri visionary rita na twasokire abanyansiongo Genzi viva bono njende ga gotebi ti youth chirikire ari Nyansiongo ward tutwale chukura ndogochiko choro muraito John Oeri Obai one ro muraito bwate Nyansiongo ga onere na tuna tuacha na inde tomosukibo kia sabantu baminto se rectorate bamubwatsie ekereke kyo nigo Frederick Motio agenderere kobeke segeto gochia asumo waziri omukoro Dr. Fred Matiang'i gotaswana na bochorio boke ubukagire gokorekana umutinyo November na kwa abamenyi gochora umuya msiori baganetie onare kuboria omusike ominto nando tusigete mono umwesimiwa Fred Okengo Matiang'i yuru mwana onkaga na kumusaba keep off abe nani Patson aba muraba batinene Nyansiongo tuganyirete sana egere beri chikura oyo abantu bagochora bananchi nera barachora omurayo ekiama ya DP ni okomo kya mubekire Muskechoni Oheri gotia gotena kiro kya Nyansiongo asegati ya barai basabirenga nere bya Dr. Fred Matiang'i gotia wesonani ase siasa chobo chorio bokebore bosio Steven Nyarikembonde Ensoko TV Nyansiongo county ya Nyamira Ndochenga barwaniriri mbagendete gwesokia na baigo kwihakira ekoko bosi bobochori oboke kondo mwanchu murigeria kurwa sorboti rwa Steven Nyarikembunde nigotogosoa sensemo ya kabere ye studio tosiomie chituka keigo tokuirana ntogende gusanga mangi aliagendeta kwenikigwa kurwa chinsemo ao Eye Nensoko TV uboroso bumugusi onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobili yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko lye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao company ya Davis and Shutleaf nero munyangongo asika kimyaka 50 na kianda asobonia bwebyuma ao byobye kerengo kyayuro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chamache ekyo gusyalere bimeri amache chigenerator chisola panel
amwe n'ekimashini ky'okukenura amache boigo ngukunya bali bisima nkwagacha bali giswimming pool na kugisibya nkoni bara malyogo y'okukenura amache asumu cy'obusongo Davis and Shatliff nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligiranitiye negatesenya kenne gichigali asamange bakirisimi ase namba 0708 623645 gose 0206 966877 gose 0206 968172 gose 0206 968324. Superstores yene duka mabongya eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagakibuna amabati yekigeji obutambe nekirangi ao ayukwerorera na wechorera se showroom yeito chichuma emisumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunga ty'obureme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetagwisirwa nkondifura maguta y'icingeni omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores asomo cy'obusongo ebara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto asamange akisimye namba 0111161500 kusetome email info@allsuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X Facebook na Instagram Uru Superstores karibu nyumbani asomwa Kenya Uru Superstores yonyole vintevi Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Manche murigereria ngo kwaligania asentunda ya kabere lindu togenda gusanga imeya maya yensoko tondera kwimanya ayagendete kwene kigwa ase chinsemo bya mana soko genda kuyabwatia nabo igo gotengera egetaseni yensoko Oskabosio mwanchu murigereria ni gongo kumenya buna ekanisa ni gobono ya boliwe koba ase mostari obosio elinde kora abarai hanigo akwanirwe nabarandia asokwene kebuna ngonge mbagendete komocha etaro ya abali babete bakogenda ase enyombe nene eyoborai okwana omorandia Paul Nyamweya ni gabaga kugikeria chisabali cyo kogenda kolenta amagendero asane kebuna nigo ebyombe bibekire ne serikali ebyo bigendete gutinenera nabo igogo ikirania obubagi bwenibo nigo nari uchikwiraniriri boriria abakenya bagendete kubori ngaine ninki abantu bakoenda bachigokora State House abantu nigo bakoenda State House ekiara State House ni nyumba yoborai bwense na igomba bwate yaki yabo yokogenda State House bagende gukwani umurai bwense asama mojare na aliekera abakenya bagotaka kobeke birengereri byobori moime y'abantu byogotaka kobeke birengereri byobori moime y'abantu nga batagiye State House mbago kolerwa magenderero ekatiba yaito ya 2010 nigebegete ngo mokenya onde bwensi akorerwa magenderero
na kiekogera omokenya ire omonto gotenerete constituency okoroka omobunge na agaiga bunge no budget yakoroseriwa budget ya abakenya bonsi pi gotoka bunge no ene rais omonyene igakoroseriwa budget ne bunge ya kitaifa asa mobunge ale aikaransete bonekera ababunge bagototebi ng'a togende State House tuchikoboria amagendero nigekobari ng'ana riogokumisana eyi nabera oroki ng'a kero kende babuirwe emeremo yabasinyire bono bagotebia abanto inchumo chigwesabera chibesa nigere bobe ekera abanto bakoenda State House korwa ebikundi awao momanyete ng'a ense eye gebwate ento ekorwa ng'a multiparty abanto mbara chinsemo gete chia Kenya bare ebiombe biri byokwamereria eserikali igo barabundi baranyoreri baga riogochigweka State House igo eng'encho yaye ng'a baro batachietio ense yabo magendero tagokorwa katiba teri gotaka binto byobwanchereri buno obu igo abakenya tiga bagenye ebinto echikommission chichorire chiri chikomenta abanto emesara chibamente emesara buna naro chabalimu bakoenda korigia enyongesa y'omusara State House. State House bwate musarera menta abalimu actually ekanisa nere bwenete go pray erori entang'ani naende ya mutwe ase community buna bono into tobwenete koano ena abarayi omwerekeo lakini osikorigererie kanisa yasirie omwerekeo ribagekorwa omwerekeo koegwa omwerekeo kanisa terachika omorai bwense gochia Sunday lakini ere obachikire ekanisa nere bwenete komorangeri ng'a tobwate egekao togokwanera amang'ana igo a role of the church is to give direction and more especially spiritual guidance to the community kanisa tindateba ya feriri kero kende neri baga bataranyora na abande mbaramanya ase babwenete gotenena nere buya abarai bari abanene aba bishop pastors and senior church leaders tojake korwa omwerekeo omoronge Omurai wense Dr. William Ruto amono morugioye Rachel Ruto nigo baikera asensemo ya New York. Ruto nigo arachigwikera na asegi karo kia unga elio kumulikera obokoreri anene aso kumulikera amang'ana alingete enengo. Oigo abaraikura chinsemo mbachikoba bagukwanera emechando chinse chigwetera naboigo kurigeri chibu emechande yo. Gavana ime kaunti ya Machakos ni gobona bereka gwesokia bene nabo igo kugikeria abanasiasa abo bagendete kogenda mamincha numurai bekia magia Wiper Patriotic Party Kalonzo Musyoka maga yokwenyorera obobui okwana asegesa simero gia Calvary Christian mwanganga ni goboigo amochia abanasiasa baleba gutumeka chibesa asogotunduba abakichikura lika lyokubalentera amagendero boigo nigo abolia bamenye ba Ukambani kwenekia obomo na boigo kumosira Kalonzo ekiagera nere ndolero ya Ukambani. Nimeona hapa kuna pesa inabebwa na magunia inatembea huku, hata hii Momboni tulikuwa na huyo vijana hapo na Mnyaka, tunaambiwa wamebeba fedha nyingi na wanasema watakuja kununua. Yaani sisi wale watu wa eneo hili tumekuwa watu wa kununuliwa. Sasa hapo mjue tutafanya nini. Na la mwisho, those leaders from this region, wale ambao tunatumiwa na kuleta hizo mafedha,
tunazibeba na magunia tunaleta. Fedha ya Wakenya badala ya kuwafanyia kazi, tunabeba hiyo fedha kukuja kuonga watu. Nao watu wote walijificha nyuma ya Kalonzo Musyoka. Unajua Kabaluku aliletwa hapa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, akatuambia huyu ni mtoto wangu ni mzuri, tukamshika mkono. Unajua historia vile alifanya. Yule mtusi yule vitu alifanya, alikoroka yote. Hata my party leader alienda Kibwezi West, akasimamisha chini, akaambia candidate wa Wiper na kuomba, wewe nitakutafutia jingine, wewe chini, chagueni huyu mtusi huyu. Where is he today? Ametufanyia madharau ya aina gani leo? Sasa raundi hii mimi na Maanzo na Kilio na wale wengine na Mbue kwa karibu party leader. Party leader, ukiona mtu anakataliwa na watu, uachane naye. Wache tu to sort out, because there is a problem here ambayo must be sorted by this one. Eserikali nigegendete kubika emiroberio asoko enekebuna omo Kenya ngonyorari amagenderero asinchira engikirano. Okwana omulike botambe aze wisara yobochenu Mary Muthoni nigaboririe abarayi chikanisa kubwatesia eserikali na koenekia abainanchi ngwerike bale asomuroberio osha elioko enyorera obokoreri ase chinyagitari nonya nabonigo agikiria bale bagendete korenta siasa asomuroberio yo chingaki aenekebuna nigo orengete gosira omo Kenya. And to the clergy, please preach the gospel. Health is wealth. Even in the Bible, Mungu anataka wale watu wasafi ndani na nje, na pia mambo ya afya. Kwa sababu usipowaambia hao watu warejista kwa SHA, wewe mwenyewe pasta ndio utarudi kwa mfuko kuchinjia boma yako. Sasa tunasema serikali imelete chakula na wameletea kila mtu. Tafadhali tujiandikishe na tuambie watu wajiandikishe. On the Social Health Authority, it is clear. Announce SHA drives during your service, and in the faith groupings pale mnakutana, tafadhali. Na kama kuna changamoto, mimi mko na namba yangu, niko tayari, na kama siko karibu, niko na kikosi kubwa, watakuja wawaeleze. And also encourage families to also register as members and start contribution. Remember, we do not register individuals, we register families. Kama wewe ni bwana, wewe ndio uko na mapato, ukiregister tu unaandikisha bibi na watoto. Kama wewe ni bibi, wewe ndio uko na mapato, unaregister na uregister bwana yako na wengine. Reassure the congregants that SHA is non-political. It is people-centered and it is designed to protect life. Hatutaki siasa kwa mambo ya afya. Wacheni niwaambie, ugonjwa ikigonga hapa Kiangwashe, haitauliza ni nani wa nani, itagonga kila mtu. Na kama kuna mtu mgonjwa kwa familia moja hapa, itatu affect sisi wote. Nyinyi ndio mtakuwa mnanipigia simu, kuna mtu hapa, tuchange, tufanye. Mimi sitaki kukua kwa hiyo kikosi. Sisi wote tujiandikishe. This is a non-political issue. Yule mtu atakuja kuambia watu wasijiandikisha, huyo ni mkorofi na huyo si mtu mzuri kabisa. Hao ni wale tunaambia watu ondoke. Sisi tunaendelea kwa sababu SHA is non-political. It is for everybody. Nasa mangana rengete chigosoli ni timu ya Shabana ya yarigania timu ya APS Bomet asegetige chigosori kia Gusii asekiminano gyokuigora omusimu bwekiminano gya Sport Pesa League kyo mwaka bwechiri 2025 no mwaka bwechiri 2025 noyomo
Chigosori chia Shabana nigo chiabungwa gwese chigoli chia Shabana nigo chiabungwa na bagosori Brian Michira Omuri amona Derek Ochieng. Chigoli chia APS Bomet nigo chianyonsigwa na bagosori Henso Ochieng amona Cedric. Wano Shabana nero etangaine asekiminano gia KPL ose Sportpesa League gwetera asetabauti ye chigoli. Mulikito Weekly Forenge na Mange. Na seke minano egetinde gati ya timu ya Shabana iyo ya yaregane timu ya APS Bomet asegeti ya Gusii Stadium abuo ase Shabana ya ikore timu ya APS Bomet chigorinye asebere chigori echo chanyonsi gwana bagosoli biyata Brian Michira Migiro uyo nyonse chigori bere chintangani aseta ikaya gatatu amone deka ya gatano gatatu omuli nere onyara kwako nyonse lya egoli ya gatatu aseta ikaya ikomera kianda. Ekerege pindi ketangani kialengange kwera aseda ka ya 35 bere nigo etimu ya APS Bomet ayanyore goli entangani yokwerusia maliga abuo asena ende banyonsie goli ya kabere chidegeka 90 aseda ka ya 94 asechirie chiamentwa nige timu ya Shabana yanyorere goli ya kane gwetera asoma gosoli Derek Ochieng. Kwana na baralia magiga yenko ye yukoera nigo mu manager bwe timu ya Shabana arokia omogoko ya soko gweke miraneke getangani omosimu oyo abwasabe kateneni buna mbali no gosemelia buna mbaikirane kirenga kiabo gyokoerega kombe omosimu oyo. Mwenyezi Mungu, I think tumemaliza mechi bila majeraha na nasema nashukuru kila mtu ambaye amekuwa nyuma ya Shabana kwa maombi na ile support mashabiki, tunawashukuru sana. Bila wao pia hatuwezi, so naweza sema it's a team collective effort from the management, mashabiki na playing unit, the bench, kila kitu. Tumekuwa na Derek ameingia, despite ameingia kiwa slow but amepiki, amefunga bao hiyo 4. Then pia Odoyo pia ameingia kiwa positive. Naweza sema the chemistry is there. Nabo igo mu manager bwe timu ya APS Bomet nigo anyara kabako yatoye timu yanye asogo tema gwaka enko yentangani asomo simu Sportpesa League. Apart from the panics in the first half and which we made some we rectified it, and of course we managed to come up strongly in the second half, and we pushed our opponent, and you saw how the result went. So the fourth goal came as when we were still trying to push and see if we can get equalizer, which is normal. It is our first game, I can't blame them. We learn as we move on. What are you expecting the subsequent games? The first 20 subsequent games? Subsequent games. We are going to build our team from now and forth, and we believe that we are still going to fight and get the result that we need. Omo captain bwe timu ya Shabana nera nigate babuna obobuyo bubwarero no bwengencho asogosira emyoyo yabagosoria. Game kwa poa, tulipata early goals, tulisettle in mapema kwa game. Tulipata goals mapema and then tukasettle in. Game kwa poa, tulipata 3 points, hatuja keep clean sheet, tunarudi kwa board kwa size kwa kia next vile tunataka keep clean sheet, pia ni target yetu ya season. So tunapata 3 points, tunashukuru kwa 3 points. Ukiangalia ni game ya kwanza, moving forward tuendelee kupata points, at least ndio target yetu. Batioto libe timu ya Shabana na barabuo nigo baba no magoko monene asoko bweke minanekyo aserero bate babuna goika etachano mwakoyo. I'm proud, nasikia vizuri sana. Shabana isipokuwa kuna mahali tuna improve kidogo. AP imekuwa mzuri kwa defense, but midfield yao ndio imekuwa chini na tumeteka advantage ya midfield yao. Sisi ndio tutachukua KPL kwa sababu kutoka mwanzo tumeonyesha hari ya kuchukua KPL. Tulitoka Super League kutoka chini NSL tukakuja Premier League. Mali shabiki nene ya Shabana na ndo no mugoko manene gatwachakire omusimu ne na kishindo igombo yatole toka enderera iga na no gate mashabiki aitu Shabana
ground nga tocha sobonge naende support team yetu asa osobonge na nkongu yarenge nabo ya ko tobo barakini nende twanye bwa neke minano genda kobega tinike mai mege tiki ya Gusii Stadium abase timu ya Shabana nyara kobega ko yaregania timu ya APS Bomet agwasenye ko ikora chigorinye ase chigori ibere ekyana naka cyana kobega ko ngaba amashabiki gosaba tyo tere timu ya Shabana niko baratiko banegendo bakwe gokeria batakire sonu bya na sage point 3 ekyana naka cyana kobega ko nga timu yega asama tukare wo kibosyo botirego ko libunyana ndo wasemelya ko nenko limna ire no nyino bunyangongo bega ngo reporter ya MSH go Sorian Soko TV ko ga sabuka takati mo